Ratli stekkur á vinstri fótinn og kemur með fasta settingunni á teginn sem að Kári setur upp í lofti, Ingvar kemur út, slær hann og Kenny Choppa sem lyftir honum í markið. Kári kominn í forystu hér á 31. mínútu. Kenny Choppa kemur inn í þessa forystu eftir að Ingvar Jónsson kom út úr markinu ekki beint samfarandi þegar hann sló boltann þarna ekki út í teginn. Kenny Choppa fljótur að nýta sér það. Kári Víkingur 0 staðan hér á meistaravöllum. Nú Kenny Choppa ekki verið að skora beint mikið undanfarin ár, sérstaklega lítið eftir hann farið í bakvarastöðuna. Sjáum við að fer Kári setur hann upp í lofti, Ingvar kemur og lætur vita af sér en nær ekki að komast af alvöru í boltann og slær hann það fyrir fram að fætur Kenny Choppa sem að kemur þessi í markið. Þetta ekki samfarandi útlaup hann hjá Ingvar Jónssyni. Og Íslandsmeistararnir komnir hér yfir í Vesturbænum